Welcome back to Janglen Support. Nabonchauvin chibai. Tuni kho hi ihoulimna diu ahile, ichih theina diuva, video creator jouse dinga poimo tah ahin, hichun achaina gei ina ve in lang. Hichu ipi dia poimo ham tile video sem ho dinga ana veu hite. Chuti loule ihet lou teng ule chun ina bolkhel kha thei u ahi jeh chun ana ve lhung kei u hite. Tua iga sei diu chu ahile, video sem jouse hin, creator jouse hin ipi ibol uvam tile video edit ibolnauva hi app chom chom man u ahin. Example a ga sei ding chun VN app jong mangloi um uvin, Filmora mangloi um uvin, chuteng le Power Director mangloi um uvin, chuteng le KineMaster mangloi um uvin. Hiche adang dang cha kahet neocha cha kaga sei in, adang dang jong video editor tampi um inte. Hinla, cha ihet diu chu ahile, apps ho khun, apps sunga khu music ga man thei, i video a ga man thei, ti khu akoi jiu ahin. Hinla hiche khu ipi ti ham ti hi kahin sei nom ahin. iTech Channel kiti pa hin, iTech Channel. Ama hin video hi kum ni masanga chu ana man ji, hiche apps ho a kona chu ana man ji ahin. Ana man ji chu ahile ipi hung ti tam ti ahile kum ni jou lang peh ahi, tua hi a video ho hiche music ana man ho sese chu claim che che jeng ahin. Aban ban a nikhat sunga hi tampi jong video claim che jeng ahin. Hichun video creator jousen ihet diuva pha chu hiche video editor iman ho, apps ho a music ho hi mang pou hite ti chu amasapen a iga sei nom u ahin. Hichu iman kha uva ahile khonung teng jongle boina thei aume ti chu iga sei nom in tin. Chuteng le kei tah in jong tumasanga chu khat kana man a free ahi kiti a kaman a ahile, chomkhat jouva hi kavet kit a ahile chuchu claim um kit ahi. Hitobang chu ahi chun hiche ho video editor apps um ho a, example a keima hin KineMaster kaman ji in, kaman ji in a khu music ho khu kaman kha lou hin. Hichu copyright claim ahung um ding kagin jeh a kana man lou hi. Hiche bang bang chun tuhin eihon jong hiche ho apps ho a kon khun mang pou hitin, man ding, music man ding nati mong mong ngai le YouTube library kiti a khun YouTube Music a khun lut in lang, hiche khun download kibol in lang, chua kon khun namang in, chutile nang dinga safe ahi je ti chu iga seidoh hin tin, mi suhkhelna ho a kona chu ikihil uva eihon aban chu ibol lou diu deisahna jal a hiche video kahin sem ahi. Naloi napai creator ho he dinga nadei a ahile hiche video hi ana pass on u hite, ibol khel louna diuvin. Thank you for watching.